Ano matatakot sa ako iiwanan? Daddy, 3 lawanit pa yan. Adi, di. Halibha, 3 lawanit. Kukulangin pa yun eh. Yung kuha na yung obran lawanit. Sayaw! Sayaw! Lawanit na lang. Sayaw! Tayo! Taon naman eh. Tululululul! Ganyan mo. Tulululul! Malang liko. Yan ay nasa loob na. Pwede ko Tulululul! ganun na. Tulululul! Ikaw. Kumanta ka na lang daw. Kumanta ka. Akala ko naman. Papaya. Ikaw? Oo, baba. Tulululul! Baba. Ah. Kumanta ka naman daw. Pagka ano. Kanta. Tigdong-dong, tigdong-dong. Sayaw, banat. Ah, galing sumayaw. Bilis, oh, sayaw. Oh, tumawa ka daw din eh, tumawa ka. Tawa, yung magandang tawa. Magandang tumawa. Magandang tumawa. Oh, ganda lang na bata. Oh, sayaw, banat. Taba-taba ting-ting, taba-taba. Tigiding dong deng deng, tigiding dong dong. Tigiding, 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 tigiding. Papaya. Konto ka. Ganda mo. Oh, Erika, ka rito. Bilis. Oh, tawanan mo ako na maganda. Tawa, yung maganda. Oh, gandang tumawa. Tingnan ko nga ipepe. Ay. Tete, maganda. Ay.